Hola, en el video de hoy haremos un emoji de carita triste con mostacillas. Necesitamos 3 tiras de hilo, 2 de 60 centímetros y una de 40 centímetros. Agregamos 4 mostacillas, 2 amarillas, una negra y otra amarilla. Y en la última mostacilla que pusimos pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario como cruzando. Acomodamos nuestras mostacillas para que así ambas puntas del hilo estén igual. Agregamos una mostacilla a cada punta del hilo. Agregamos otra mostacilla y pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario como cruzando. Repetimos este paso. Colocamos 2 mostacillas a esta punta del hilo. Agregamos una mostacilla negra y pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario como cruzando. Así el hilo será direccionado hacia abajo. Colocamos en esta punta del hilo 4 mostacillas, una negra y 3 amarillas. Pasamos el hilo por la mostacilla negra. Agregamos una mostacilla negra. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Y continuamos con la siguiente fila. Para esta fila pasamos una de las puntas del hilo por la primera mostacilla que está sobresaliendo. Agregamos a esta punta del hilo una mostacilla amarilla. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Repetimos este paso. Así iremos uniendo la primera y la segunda fila. Cambiamos de color. Colocamos 2 mostacillas a esta punta del hilo. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Así el hilo será direccionado hacia abajo. Agregamos 2 mostacillas. Agregamos una mostacilla negra y pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario como cruzando. Pasamos esta punta del hilo por la mostacilla que está sobresaliendo. Repetimos los mismos pasos que hicimos en la segunda fila.
Colocamos una mostacilla a esta punta del hilo. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Así el hilo será direccionado hacia abajo. Agregamos 2 mostacillas. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. De aquí en adelante repetimos los mismos pasos que hicimos en las anteriores filas. Solo cambiaremos de color cuando lleguemos a las 2 mostacillas del centro. Colocamos una mostacilla a esta punta del hilo. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Así el hilo será direccionado hacia abajo. Agregamos 2 mostacillas amarillas a esta punta del hilo. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. De aquí en adelante repetimos los mismos pasos que hicimos en las anteriores filas. Cambiamos de color. Volvemos al amarillo. Regresamos al negro.
Colocamos en esta punta del hilo 3 mostacillas de un color y pasamos esta misma punta del hilo por estas 2 mostacillas amarillas. Agregamos una mostacilla negra y pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario como cruzando. Agregamos 2 mostacillas amarillas a esta punta del hilo. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. De aquí en adelante repetimos los mismos pasos que hicimos en las anteriores filas, pero solo usaremos mostacillas amarillas. Pasamos el hilo por algunas mostacillas más para así asegurarlo mejor. Hacemos varios nudos y cortamos el sobrante. Siguiendo los mismos pasos hice otro pero de un solo color. Para unir los dos lados necesitamos una tira de hilo de 40 centímetros. Agregamos una mostacilla y pasamos esta misma punta del hilo por la mostacilla de la otra pieza que está a la misma altura. Agregamos otra mostacilla y pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario como cruzando. Pasamos cada punta del hilo por la mostacilla de los costados. Pasamos otra mostacilla y cruzamos el hilo. Repetimos los mismos pasos hasta dar toda la vuelta. Así iremos uniendo los dos lados.
Para terminar, pasamos una de las puntas del hilo hacia el otro lado. Hacemos varios nudos y cortamos el sobrante. Y listo. Si te gustó el video, no te olvides de darle like y suscribirte al canal para no perderte ningún video más. Te mando un abrazo enorme y nos vemos en el próximo video.